Ben mundu pa sirbi mundu, e ka ben mundu pa sirbiu. Bo bu irma ka sta na kasa. Gosi bu ten ki djobe mudjer bu poi na kantu kasa bu faze o fazer. Bo ten ki da omi, e ka bu mudja, e ka bu irma ki ta sirbiu. Bu irma ta sirbiu na algun maré, ma e ka na tudu maré. Ten maré di riba kama ki e ta kre pa xinti sabi, ki e mi ki ten ki sta la pa fazel xinti prazer. Abo ku nha irma go pa sai di dentu kasa ba sirbi digrasiadu na rua. Di kuse? Bu flan di, bu flan digrasiadu? Obi E digrasiadu sin. Abo. Bu pega na petu kamisa. Obi li, ultimu omi ki pega na petu kamisa fika sen vos. Ou bu kre pa ndai na bo pa bu apara la ospital, ou bu kre fika tras di gradi, ou kre baxu txon pa N txorabu. Obi li, rapasinhu, ami N ka fraku, N ka. Ih, ta pega na brasu! N ta pega. Alen di pega N ta da. Jon ta da ku faka. Ami, ami, ami N sta mas flekisível ki Jon inda. Bom, poderia ta kai sudor agora. Bu microfone, bu microfone sta pa Anilton.